Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad tendro i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglŷn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Mae angen hysbysiad tendro mwyn hysbysebu a chychwyn gweithdrefn dendro cystadleuol. Diben hyn yw sicrhau bod cyflenwyr a dinasyddion yn gallu gweld beth mae'r awdurdod contractio yn mynd i'r farchnad i'w gaffael. Mae hyn yn galluogi cyflenwyr i benderfynu a ydynt yn dymuno cymryd rhan yn y broses gaffael. O safbwynt dinasyddion, mae'n ei galluogi i weld y broses sy'n cael ei defnyddio i dendro contractau, ac a pha nwyddau a gwasanaethau y maent yn ymwneud. Bydd hysbysiad tendro yn wahoddiad i gyflwyno tender ar gyfer y contract o dan y weithdrefn agored. Gallai hefyd fod yn wahoddiad i dendro neu'n wahoddiad i gyflenwyr gyflwyno cais i gymryd rhan o dan y weithdrefn hyblyg gystadleuol. Mae'r ddeddf yn ei gwneud yn ofynnol i awdurdodau contractio ddarparu unrhyw dogfennau tendro cysylltiedig ar y cyd â'r hysbysiad tendro, mwyn galluogi cyflenwyr i baratoi tender. Nid yw'r hysbysiad tendro yn berthnasol o ran dyfarnu'n uniongyrchol, gan fod yr hysbysiad trylwywder yn chwarae rôl debyg yn yr achosion hynny. Bod y ddeddf yn rhoi cryn ryddid i awdurdodau contractio ddewis y weithdrefn a fydd yn cyflawni eu gofynion nhw orau, rhaid iddynt ddatgan pa broses a fydd yn cael ei dilyn ar y cychwyn cyntaf. Ei bod hi'n bosib addasu rhywfaint ar hyn, mae'n rhaid i'r awdurdodau contractio ddilyn y prosesau a nodir yn eu hysbysiadau tendro, a bydd methu a gwneud hynny'n golygu ei bod yn agored i gael ei herio. Mae'r gofynion hysbysu hyn yn berthnasol i fframweithiau yn yr un modd ag y maent yn berthnasol i unrhyw weithdrefn gaffael, gyda rhai gofynion ychwanegol sy'n benodol i'r fframwaith, gan gymwys enwi'r holl awdurdodau contractio sy'n cael dyfarnu contractau o dan y fframwaith yn ystod oes y fframwaith, enwi natur, cwmpas ac amcangyfrif o'r uchafswm gwerth y gwaith, gwasanaethau neu nwyddau y mae modd ei dyfarnu o dan y fframwaith. Pennu a yw'r fframwaith yn fframwaith agored neu'n fframwaith caeedig. Egluro a yw'r awdurdodau contractio yn bwriadu penodi uchafswm o gyflenwyr i'r fframwaith ac oes felly beth yw'r uchafswm. Mae angen hysbysiadau tendro hefyd mewn perthynas â chontractau penodol o dan y trothwy, lle mae'r awdurdod contractio yn sicrhau bod cyfle ar gael i'r cyhoedd. Mae canllawiau ar wahân ar gael ar gyfer hysbysiadau tendro o dan y trothwy, a gellir dod o hyd i ragor o wybodaeth hefyd yn y fideo arweiniad ar hysbysiadau sy'n cyd-fynd â'r canllawiau hynny. Bydd angen gwybodaeth wahanol mewn amgylchiadau gwahanol a gellir dod o hyd i grynodeb o'r wybodaeth sydd ei hangen wrth gwblhau hysbysiad tendro yn rheoliadau 19 i 23 o Rheoliadau Caffael Cymru a'r canllawiau ar gyfer hysbysiadau tendro. Mae'r rheoliadau hyn yn cwmpasu'r wybodaeth y mae'n ofynnol ei chymwys mewn hysbysiad tendro ar gyfer y weithdrefn agored, y weithdrefn hyblyg gystadleuol, yn ogystal ag ar gyfer fframweithiau, marchnadoedd dynamig a marchnadoedd dynamig cyfleustodau cymwys. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.